İsmail Amar ne yapıyorsun? Bunu oynuyor. Ne oynuyorsun anneciğim? Bunu. Tom'u mu oynuyorsun? Hı? Göster. Bakabilir miyim ben de? Ha? Bak, Hadi oyna bakalım, kazanabilecek misin? Aradan geçecek. Aa, ne yaptın? Öldü mü? Bakabilir miyim? Şeye bakalım. Hadi, Önce hadi şeye bakalım. bakalım. Hangi oyunu göstereceksin Şu bana? oyunu. Bak. Telefonunu hep kırmıştın değil mi sen? Düşmüştü, kırılmıştı. Hadi. Bak. Tom. Bak bir de arkadaşı var. Bu da var. Arkadaşım var Tom'un. Bak yere düşüyor. Bakalım mı başka nasıl oynuyormuş? Bana da gösterebilir misin? Böyle oynuyor. Burası Tom'un odası mı? Bu da böyle Ben oynuyor. yarış istiyorum. Bana öteki yarışı açar mısın? Ben bunu açacağım. Ne yaptın Tom'u? Yere düştü yine. Çok komiksin Tom, desene. Yine mi düştü? Sen dene. Ha, ben mi söyleyeyim? Tom'a acı biber verdin mi? Verdi. Ağladı mı? Ağlamadı. Öteki oyunu da oynayalım mı beraber? Oynamayalım. Lütfen. Öteki Tom'u aç o zaman hadi. Hani sen konuşuyordun, o da konuşuyordu ya. Öksürken elimizi ağzımıza kapatıyoruz, tamam mı? Kötü mü de? Hangisini? Kötü mü? Diğeri vardı ya, bak şuradan çıkalım. Bak şurada bir tane daha Tom'um vardı. Nerede o büyük Tom? Şu. Büyük Tom'u açar mısın? Açmaları. Teşekkür ederim anneciğim. Hani küçük Tom'u oynadık. Büyük Tom'u oynayacağız. Evet, şimdi büyük Tom'u oynayacağız. Senin dediğinin aynısını mı söylüyordu bu? Sesini açalım mı? Dur şunu kapat çarpıdan. Evet. Çarpıdan. Çişi gelmiş. Çişi gelmiş. Tuvalete götürmen gerekiyormuş. Bu kalkıyor mu? Bu kalkıyor mu? Yok, bu kalkmıyor anneciğim. Bunu hemen tuvalete götürmen gerekiyor. Bak çok sıkışmış. Küçük sıkak. Evet. Bak. Anne küçük sıkak. Evet anneciğim. Küçük Büyük olan kalkmıyor. Evet anneciğim, bu büyük, yerinden kalkmıyor. Bak ne yapıyor? Yerinden. Çiş mi yapıyormuş o Tom? Bana dokunma diyor, bak bana dokunma, çiş yapacağım diyor. Ama yapma, bir bırak. Bir bırak oğlum. Kafasını eliyorum kafasını. Yapma anneciğim, yapma. Yapacağım. Yapma, bir çişini bir yapsın. Hadi diğerini de aç bakalım. Bunu oynayacağız ama. Tamam. Bir bırak da Tom bizimle bir konuşsun hadi. Bir bırakır mısın? Bir arkasına vuruyor. O çiş yapamıyor. Arkasına vurdu. Şu ne için? Bunlar neydi? Bu banyo yapması içindi. Başka? Başka ne vardı? Tamam, bırak artık, bitti ama bir dur bir. Hadi ona acı biber yedirelim mi? Ama bir daha çişi geldi. Tamam, bitmiş. Acıktım diyor bak Tom, acıktım diyor. Tamam götürdüm. Tom ne yiyeceksin? Bunu yiyecekmiş. Meyve yemek çok güzel. Buz tutmuş. Çok beğenmiş. İsmail Amar, hadi bir konuştursana Anne Tom'u. daha buz olacak. Bir daha mı buz olacak? Bak. Çok ayıp Tom. Hadi bakalım bir daha gösterelim. Bekle bakalım anneciğim. Eyvah, yine buz oldu bak. Çok beğenmiş. İsmail Amar. Sevdin mi sen Tom'u? Şuna bak anne. Bakayım anneciğim. Yanlış girdin oğlum. Bak. Bu İsmail Ammar. Beni dinler misin bir? Bunu sevmeni istiyor. Bak buraya getir de beni sev diyor. Diyor sana. Yemeyeceğim, doydum diyor. Ne yapıyorsun öyle? Devrinden mi? Devriliyor bu. Devriliyor mu? Tamam. Hadi bir daha. Ama biz hayvanları çok seviyoruz değil mi? Dövmüyoruz. Seviyor musun sen bunu? Ne yapıyorsun öyle? Sevmen gerekir anneciğim hayvanları. Biz hayvanları çok seviyoruz.
Sen kediye süt vermiştin değil mi? İstemiyorum diyor. Anneciğim doydum diyor. Diyor sana. Bu ne yapacak mı? Banyo yapmak istemiyor. Aa bak konuşuyor. Tom. Tam çiş gelmiş. Bunu yapmak istiyor. Banyo mu yapmak istiyormuş? Pis mi olmuş? Çok güzel banyo yapmak. Çok güzel. Mikroplar gidiyor. Değil mi oğlum? Mikroplar gidiyor. Aa. İsmail Amar o da benim dediğimi söylüyor. Bak tekrar ediyor. Tom. Su seç diyor. Ha, suyu mu? Tamam oğlum. Hadi arkadaşlarına görüşürüz diyelim mi? Görüşürüz. Hadi çocuklar Abi kendi... kötü bakınız. Kötü mü bakacaksın? Bakma anneciğim, arkadaşlarını çok seviyoruz biz. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bye bye. Hoş geldin. Şımarık.